Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei jaax feix hnangv dongh koi, maaih hnyouv korv-lienh oix njoux yie zungv zuiz-mienh. Yie ganh hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en zingh, maiv maaih nyanc sin nyanc waac haih diuh duqv Tin-Hungh nyei naamh. Sienx Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih longx nyei fai? Hnamv jienv meih dau gorngv longx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo yaac longx nyei. Mbuo lomh nzoih dorh ziec Ziouv. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux siex maengc nyei zingh. Naaiv se yiem Nzamc Leiz-Latc 19 zaang da'yietv taux 13 yiemc. Nzamc Leiz-Latc 19 zaang da'yietv taux 13 yiemc. Hnangv naaiv zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx bun meih siouc dorh mbuo doqc. Jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo ganh norm ziangh hoc daux gaux nyei, mv baac yiem naaiv dienx taaih mbuo maiv daux gaux. Mv baac ih zanc mbuo daux gaux nangv nyei, tov Tin-Hungh dorh mbuo, tengx mbuo haih bieqc hnyouv oc. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv aac, yie mbuo dorh ziec haic meih. Ih zanc yie mbuo oix juangc jienv hoqc naaiv deix Ging-Sou, se yiem Nzamc Leiz-Latc 19 zaang naaiv benx siex maengc nyei zingh. Ziouv aac, tov meih ganh njaaux yie mbuo, tengx yie mbuo haih duqv bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou waac, liuz tengx yie mbuo haih dorh daaih ei jienv sienx yaac ei jienv zoux. Yie mbuo dorh ziec Ziouv oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv ih zanc tov meih aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, zorqv ninh oix jiu bun meih mbuo wuov norm deic-bung wuov deix guoqv nyei mienh pai guangc wuov zanc, meih mbuo yaac duqv zunc ninh mbuo cuotv, bieqc mingh yiem jienv ninh mbuo nyei zingh caux ninh mbuo nyei biauv. Oix zuqc yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nzipc wuov norm deic-bung ganh ca'lengc ginv cuotv buo norm zingh. Oix zuqc koi jauv mingh taux wuov deix zingh, yaac zorqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nzipc nyei deic-bung bun zoux buo gouv, weic bun caqv-bouc daix mienh nyei mienh haih biaux mingh wuov deix zingh yiem. Yiem naaiv mingh gorngv mienh daix mienh biaux mingh yiem siex maengc zingh weic njoux maengc nyei jauv-louc, se mienh caqv-bouc daix zuqc mienh daic, maiv zeiz laanh hanc laanh daix. Hnangv mienh caux dauh juangc laangz nyei doic bieqc lomc goix ndiangx, ninh fengx bouv goix ndiangx wuov zanc, bouv ndutv mingh mborqv zuqc ninh nyei doic daic, ninh ziouc biaux mingh yietc norm naaiv deix zingh njoux ninh nyei maengc. Maiv zeiz aeqv, oix jauv mienh maengc win wuov dauh qiex jiez haic zunc ninh. Se gorngv jauv ba'laqc go, zunc duqv zaaic yaac daix ninh maiv gunv maiv horpc zuqc daic, weic zuqc ninh maiv zeiz hanc ninh nyei doic cingx daix. Weic naaiv yie hatc meih mbuo oix zuqc ganh ca'lengc ginv cuotv buo norm zingh. Se gorngv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, capv meih mbuo nyei gapv-jaaix cuotv ziux ninh houv bun meih mbuo nyei ong-taaix, yaac zorqv ninh laengz bun ninh mbuo nyei deic-bung yietc zungv jiu bun meih mbuo, yaac da'faanh meih mbuo ei jienv yie ih hnoi hatc meih mbuo nyei yietc zungv leiz, se hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, zanc-zanc yangh ninh nyei jauv. Meih mbuo oix zuqc aengx ganh ca'lengc tipv buo norm zingh. Oix zuqc tipv naaiv deix zingh weic bun maiv zoux dorngc nyei mienh yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nzipc nyei deic-bung maiv zuqc daix daic. Meih mbuo ganh yaac maiv zuqc weic naaiv deix sic zuqc ndaam-dorng. Mv baac se gorngv maaih dauh mienh nzorng caux ninh juangc laangz mienh, ziouc bingx jienv zuov mborqv daic ninh, wuov dauh ziouc biaux mingh taux yietc norm wuov deix siex maengc zingh. Ninh ganh nyei buonv-zingh nyei mienh gox oix zuqc paaiv mienh mingh zorqv ninh nzuonx daaih, jiu bun jaauv mienh maengc win wuov dauh daix ninh daic. Meih mbuo maiv dungx korv-lienh ninh. Yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx oix zuqc bun maiv maaih daix maiv zoux dorngc nyei mienh nyei sic, weic bun meih mbuo duqv longx. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. O Iu-Mienh nyei zungv daaih sienx, meih mbuo maiv dungx mienv, sienx hnyouv Ziouv Yesu Njoux Mbuo. Hnamv zuqc korv-lienh Iu-Mienh muoz-doic maiv sienx, mbuo cingx doqc doqc naanc naanc, weic laaix mbuo ganh maaih Ziouv Yesu. Iu-Mienh jouh dorngc, Saadaan duqv 7000 hnyangx. Saadaan kungx daaih zoux hoic, daaih zaeqv nzaanx guangc mbuo doqc naanc. O siemv sic, ziex yiem nanv nqoi mbuo zuangx, kungx zoih fiem nzauh hmuangx zuangx sienx doqc naanc maiv duqv kuh yiem. Hnamv daaih gengh nzauh, baeqc diuc cin horngh ndau gaux, maiv maaih haaix diuc tengx mbuo kungx maiv nduqc dauh Njoux Ziouv Yesu. Tov Tin-Hungh bun mbuo Iu-Mienh yietc zungv lomh nzoih daaih sienx Njoux Ziouv Yesu, ninh ziouc tengx mbuo. Ih hnoi doqc naanc, maaih zanc mbuo duqv kuh yiem. Naaiv zingh Yesu zunc biauv, mbuo duqv kuh biauv diuh diuh baengh orn. O siemv sic, ziex yiem nanv nqoi mbuo zuangx, kungx zoih fiem nzauh hmuangx zuangx sienx doqc naanc maiv duqv kuh yiem. Hnamv daaih gengh nzauh, baeqc diuc cin horngh ndau gaux, maiv maaih haaix diuc tengx mbuo kungx maiv nduqc dauh Njoux Ziouv Yesu. Tov Tin-Hungh bun mbuo Iu-Mienh yietc zungv lomh nzoih daaih sienx Njoux Ziouv Yesu, ninh ziouc tengx mbuo. Ih hnoi doqc naanc, maaih zanc mbuo duqv kuh yiem. Naaiv zingh Yesu zunc biauv, mbuo duqv kuh biauv diuh diuh baengh orn. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc, Tin-Hungh nqoi nzuih bun I^saa^laa^en Mienh haih jaauv win, se dongh Ging-Sou gorngv, nyaah div nyaah, m'zing div m'zing, dongh naaic deix jauv aqv. Weic naaiv cingx daaih yietc dauh mienh mborqv ganh dauh mienh nyei nyaah nauv, wuov dauh mienh nyei nyaah yaac oix zuqc mborqv nauv. Se gorngv haaix dauh mborqv zuqc ganh dauh nyei buoz nauv nor, ninh nyei buoz yaac oix zuqc wuov dauh mborqv nauv. Se gorngv yietc dauh mienh zoux zuqc ganh dauh mienh nyei m'zing maengh nor, ninh nyei m'zing yaac oix zuqc bun ganh dauh zoux maengh. Se gorngv yietc dauh mienh daix daic ganh dauh mienh nor, ninh nyei maengc yaac oix zuqc ganh dauh daix ninh daic. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih korv-lienh I^saa^laa^en Mienh nyei, weic zuqc maaih deix maiv zeiz baac baac daix mienh, maaih deix maiv zeiz baac baac mborqv mienh nyei nyaah nauv, maaih deix maiv zeiz baac baac mborqv mienh nyei buoz fai mborqv zaux nauv, maaih deix maiv zeiz baac baac zoux mienh nyei m'zing maengh. Weic zuqc maaih camv nyei se caqv-bouc cuotv daaih hnangv, maiv zeiz baac baac. Yaac fih hnangv nyei, maaih deix maiv zeiz baac baac daix mienh, mv baac ninh caqv-bouc daix zuqc mienh. Nyungc zeiv se hnangv juangc jienv mingh zoux gong, goix ndiangx daaih mborqv zuqc ninh nyei a'nzaauc doic daic mi'aqv. Naaiv se maiv zeiz baac baac zoux ninh daic. Mv fai juangc jienv zoux gong mingh gaeqv zaangh fai goix ndiangx fai doix zuqc ninh nyei bouv ndutv daaih mingh zorqv wuov dauh mborqv daic mi'aqv, mv fai ninh nyei nzuqc ngau ndutv daaih zorqv wuov dauh mborqv daic mi'aqv nor, naaiv se maiv zeiz baac baac. Naaiv se caqv-bouc cuotv daaih nyei sic hnangv. Weic naaiv Tin-Hungh korv-lienh caqv-bouc daix zuqc mienh wuov deix mienh. Tin-Hungh cingx liepc ninh nyei leiz daaih weic tengx dongh caqv-bouc daix zuqc mienh wuov deix mienh, bun ninh mbuo haih biaux mingh taux wuov deix sienx maengc zingh. Bieqc zingh mingh ziouc haih siex duqv ninh mbuo nyei maengc cuotv, maiv zuqc mienh daix ninh mbuo. Se gorngv mbuo la'guaih hnamv taux naaiv deix jauv, mbuo maiv hnamv longx, mbuo maiv zaah nor, haih hnangv gaax naaiv deix sienx maengc nyei zingh maiv maaih dorngx njaaux taux mbuo nor. Mv baac za'gengh nor, mbuo jangx jienv loz Ging-Sou njaaux nyei waac, maaih ziex nyungc yaac maaih camv nyei nuqv taux Ziouv Yesu, yaac maaih camv nyei tengx mbuo porv mengh siang-ngaengc waac nyei jauv. Siang-ngaengc waac nyei setv mueiz norm daaih nzutv zunv nuqv taux Ziouv Yesu hnangv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo hnamv taux mbuo nyei ziangh hoc, mbuo hnamv taux mbuo nyei lungh ndiev, mbuo hnamv taux ih jaax hnoi nor, mbuo maaih ziex nzunc mienh za'naaic baeqc baeqc zuqc daic. Maaih ziex dauh mienh maaih ziex nzunc ninh mbuo zungv maiv dorngc haaix nyungc. Mv baac mienh laaic ninh mbuo, dorh ninh mbuo mingh daix guangc. Maaih deix mienh yaac dorh maanc leiz hoic ninh mbuo, dorh ninh mbuo daix guangc mi'aqv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh se baengh fim nyei Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh baengh fim ninh cingx daaih liepc leiz daaih bun I^saa^laa^en Mienh. Da'faanh hnyouv waaic, hnyouv ciouv, hnyouv doqc wuov deix, ninh mbuo zoux nyei orqv sic ninh mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng. Se gorngv ninh mbuo nyei hnyouv jieqv, ninh mbuo mauv mienh nyei maengc, ninh mbuo daix mienh, dongh wuov dauh mienh aqv, ninh ganh zoux nyei sic ninh oix zuqc ndaam-dorng. Ninh zoux orqv nyei hoic mienh, ninh ziouc duqv orqv nyei nzuonx bun ninh. Ninh daix mienh, ninh yaac zuqc mienh daix. Naaiv mv daan hnangv Ging-Sou gorngv wuov nor, mbuo zuangx haaix nyungc, mbuo ziouc siou duqv wuov nyungc. Mbuo zuangx longx nyei ga'naaiv, mbuo ziouc siou duqv longx nyei ga'naaiv. Se gorngv mbuo zuangx ga'maeqc, mbuo m'daaih siou duqv ga'maeqc. Mbuo zuangx fanh ziu, mbuo m'daaih siou duqv fanh ziu. Mbuo zuangx ba'datc im, nqa'haav mbuo yaac siou duqv ba'datc im. Eix leiz se gorngv mbuo nyei hnyouv waaic, mbuo nyei hnyouv ciouv, mbuo nyei hnyouv orqv nor, mbuo mingh nimc mienh nyei ga'naaiv, nqa'haav mienh yaac oix daaih nimc mbuo nyei ga'naaiv. Se gorngv mbuo luv mienh, nqa'haav mbuo yaac zuqc mienh luv mbuo. Se gorngv mbuo gorngv doqc mienh, nqa'haav mbuo zuqc mienh gorngv doqc mbuo. Se gorngv mbuo zoux jaav zorng-zengx hoic mienh, nqa'haav mbuo zuqc jaav zorng-zengx hoic mbuo. Se gorngv mbuo mauv mienh nyei maengc, nqa'haav mienh oix mauv mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo zoux longx nyei jauv nor, nqa'haav mbuo ziouc duqv longx. Mbuo zoux kuv sic tengx ganh dauh, ganh dauh ziouc oix zoux kuv sic tengx mbuo. Mbuo korv-lienh mienh nor, mienh yaac oix korv-lienh mbuo. Mbuo hnamv mienh nor, mienh yaac oix hnamv mbuo. Se gorngv mbuo nzie mienh nor, mienh yaac oix nzie mbuo. Se gorngv mbuo tengx mienh nor, nqa'haav zungv maaih dauh mienh oix tengx mbuo. Weic naaiv aqv, yiem I^saa^laa^en Deic-Bung, Tin-Hungh liepc i diuh leiz bun ninh mbuo taux mienh maengc nyei jauv. Se gorngv mienh caqv-bouc daix zuqc mienh nor, ninh mbuo maiv zeiz baac baac daix mienh, ninh mbuo ziouc haih biaux mingh taux siec maengc zingh nyei dorngx, ninh mbuo ziouc duqv ninh mbuo nyei maengc cuotv. Mv baac se gorngv haaix dauh mba'nziu pien mba'nziu niouv, hnyouv jieqv hnyouv waaic, ninh mbuo baac baac daix mienh nor, dongh wuov dauh aqv, Ninh yaac oix zuqc ndaam ninh ganh nyei zuiz. Ninh ganh oix zuqc ndaam-dorng ninh zoux nyei sic. Ninh yaac zuqc mienh daix fih hnangv nyei. Mbuo jangx taux mbuo ih jaax hnoi, mbuo maaih ziex nzunc, maiv gunv mbuo caqv-bouc zoux dorngc hnangv, mbuo maiv zeiz baac, mv baac maiv maaih leiz daaih bouc mbuo aqv. Mbuo ndongc haaix zungv oix zuqc dingc zuiz. Mbuo ndongc haaix zungv oix zuqc mienh baatc. Maaih deix zuiz gauh heng deix, maaih deix yaac baatc gauh heng deix. Maaih deix zuiz gauh hniev, maaih deix yaac baatc gauh hniev hnangv. Weic naaiv mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc, mbuo cingx daaih oix zuqc faix fim nyei. Mbuo oix zuqc simv jienv orqv nyei jauv. Mbuo oix zuqc simv jienv waaic nyei sic. Waaic nyei sic caux orqv nyei jauv cingx daaih maiv haih daaih hoic mbuo. M'daaih hnangv naaiv diuh nzung njaaux mbuo, heuc mbuo oix zuqc zoux longx zoux kuv sic, heuc mbuo oix zuqc korv-lienh mienh. Oix zuqc korv-lienh mienh, laanh zoux longx bun laanh. Oix zuqc guangc laanh zoux dorngc laanh nyei sic. Oix zuqc zoux nyungc-nyungc fih hnangv Ziouv Tin-Hungh, longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz-nin. Laanh horpc zuqc hnamv laanh hnangv ganh nyei muoz-doic, horpc zuqc tov fuqv bun hoic mbuo nyei mienh. Haaix dauh njien-youh nyei, yaac caux ninh njien-youh. Haaix dauh hnyouv nzauh nyei, yaac caux jienv nzauh. Haaix nyungc zien nyei sic, haaix nyungc horpc taaih nyei, baengh fim cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, maiv mengh dauh longx nyei, puix duqv mienh ceng nyei. Naaiv yietc zungv oix zuqc zanc jienv yie hnyouv. Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx gorngv dongh wuov deix siec maengc zingh se beiv taux Ziouv Yesu aqv. Weic zuqc yiem I^saa^laa^en Deic-Bung maaih zingh camv haic. Se gorngv doix zuqc haaix dauh I^saa^laa^en Mienh caqv-bouc daix zuqc mienh nor, ninh mbuo mingh ganh norm zingh yaac maiv haih duqv njoux. Maaih ziex baeqv norm zingh nyei. Se gorngv ninh mbuo mingh naaic deix zingh, maiv zeiz mingh siec maengc zingh wuov norm zingh nor, ninh mbuo zungv maiv haih duqv maengc cuotv. Hnangv naaic maaih nduqc diuc jauv ninh mbuo haih duqv ninh mbuo nyei maengc cuotv. Maiv gunv ninh mbuo nyei jauv ndongc haaix go, jauv ndongc haaix aqc, jauv ndongc haaix maiv benx mingh, mv baac ninh mbuo oix zuqc borngz jienv mingh taux taux wuov siec maengc wuov norm zingh, haih duqv bieqc gu'nyuoz mingh, ninh mbuo cingx daaih haih noic duqv ninh mbuo nyei maengc cuotv. M'daaih hnangv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nor, zinh ndaangc dongh mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo maiv gaengh zipv Ziouv nyei ziangh hoc, mbuo m'daaih dauh dauh zoux dorngc liuz zuiz aqv. Se gorngv mbuo maiv bangc Ziouv Yesu, mbuo maiv bangc Tin-Hungh tengx mbuo nor, mbuo zungv zuqc dingc zuiz. Mbuo ganh nyei zuiz mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng dingc zuiz ndortv daaih nyuoqc aqv. Mv baac Tin-Hungh mbenc ziangx jauv bun mbuo. Tin-Hungh mbenc ziangx Njoux Ziouv daaih bun mbuo, se dongh Ziouv Yesu. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, haaix dauh yiem hnyouv sienx, ninh nyei nzuih yaac nyiemc Yesu zoux Ziouv nor, wuov dauh ziouc duqv njoux. M'daaih hnangv zinh ndaangc wuov deix I^saa^laa^en Mienh nor, se gorngv ninh mbuo caqv-bouc daix liuz mienh naaiv nor, maaih nduqc diuh jauv ninh mbuo haih duqv maengc cuotv. Maiv gunv ndongc haaix go ndongc haaix maiv oix mingh, mv baac ninh mbuo oix zuqc hungx jienv naaic norm siec maengc zingh mingh taux taux duqv bieqc zingh gu'nyuoz mingh aqv, ninh mbuo ziouc duqv maengc cuotv duqv njoux. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv se gorngv doix zuqc meih haaix dauh maiv gaengh sienx Yesu, maiv gaengh sienx Tin-Hungh, mv baac meih haiz naaiv deix waac nor, tov meih yaac hnamv longx deix. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo dauh dauh maaih zuiz nyei. Hnangv naaiv se gorngv mbuo maiv goiv hnyouv zipv Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv nor, maaih norm hnoi mbuo zungv zuqc dingc zuiz. zuqc dingc zuiz se mbuo ganh nyei zuiz mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng. Hnangv naaiv maaih nduqc diuc jauv hnangv, mbuo haih biaux duqv ndutv maiv zuqc dingc zuiz. Mbuo oix zuqc hnangv zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh nor, mbuo oix zuqc longc qaqv biaux jienv mingh. Se dongh mbuo lorz Ziouv Yesu yaac goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv mi'aqv nor, mbuo ziouc biaux mingh taux wuov norm siec maengc nyei zingh. Mbuo ziouc duqv bieqc Ziouv Yesu mbenc ziangx bun mbuo wuov norm siec maengc zipv nyei zingh aqv. Wuov norm siec maengc zingh nyei zipv mbuo m'daaih hiuv duqv gorngv dongh Ziouv Yesu mbenc ziangx bun mbuo wuov norm yietc liuz ziangh jienv nyei guoqv. Se gorngv mbuo haaix zanc sienx Ziouv Yesu, dongh wuov norm ziangh hoc mbuo ziouc duqv bieqc wuov norm guoqv, liuz mbuo ziouc yietc liuz njien-youh orn-lorqc nyei, maiv zuqc gamh nziex aengx zuqc dingc zuiz aqv. Douz hnoi Iu-Mienh maiv gaengh haiz jiex duqv njoux nyei jauv, weic zuqc mbuo mienh yiem zuov jiex hoc. Maaih maaih mienh haih mingh duqv taux nzunc kuv ndie bun mbuo duqv haiz weic laaix maiv hiuv. Maiv zeiz mbuo ganh hnyouv ngaengc maiv zien, weic zuqc mbuo maaih maengc baeqc taux duqv njoux yiem haaix ndau daaih. Jangx taux ih jaax yiem naaiv lungh ndiev, corc maaih mienh camv maiv gaengh duqv sienx Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Haih maaih hnyouv korv-lienh ninh mbuo, weic zuqc mbuo haih mingh duqv taux dorh jienv kuv fienx mingh bun mienh hiuv. Zuqc gorngv mbuox ninh mbuo caux jienv mbuo sienx, sienx liuz Ziouv Tin-Hungh lingh wuonh duqv njoux, maiv zeiz gorngv nduoh, gorngv zienx bun maanc mienh hiuv. Jangx taux ih jaax yiem naaiv lungh ndiev, corc maaih mienh camv maiv gaengh duqv sienx Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Haih maaih hnyouv korv-lienh ninh mbuo, weic zuqc mbuo haih mingh duqv taux dorh jienv kuv fienx mingh bun mienh hiuv. Zuqc gorngv mbuox ninh mbuo caux jienv mbuo sienx, sienx liuz Ziouv Tin-Hungh lingh wuonh duqv njoux, maiv zeiz gorngv nduoh, gorngv zienx bun maanc mienh hiuv. A'jang mbuo duqv gorngv taux yiem I^saa^laa^en Deic-Bung maaih zingh camv nyei, mv baac kungx dongh siex maengc nyei zipv hnangv, dongh mienh biaux mingh taux wuov ninh mbuo haih duqv njoux, haih duqv maengc cuotv. Yiem mbuo naaiv lungh ndiev yaac fih hnangv nyei. Maaih ziex dorh mbuo haiz mienh gorngv, sienx haaix nyungc zienh yaac duqv nyei, sienx haaix nyungc zienh yaac longx nyei. Da'faanh mbuo sienx longx, da'faanh mbuo zoux longx nyei duqv aqv. Mienh muoz-doic aac, oix mbuox mbuo gorngv, se maiv zeiz hnangv naaic nor. Maiv zeiz sienx nyungc-nyungc zienh ziouc haih duqv longx. Maiv zeiz sienx dauh dauh zienh ziouc haih duqv njoux. Weic zuqc Ging-Sou gorngv jienv, yiem naaiv lungh ndiev Tin-Hungh maiv bun ganh norm mbuox cuotv liuz Ziouv Yesu wuov norm mbuox. Cuotv liuz Ziouv Yesu naaiv norm mbuox maiv maaih haaix dauh haih duqv njoux aqv. Ei jienv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, mbuo zaangc mbuo nyei ong-taaix yaac maiv haih duqv njoux. Mbuo zaangc miuc-mienv yaac maiv haih duqv njoux. Mbuo zaangc mba'hnoi yaac maiv haih duqv njoux. Zaangc hlaax yaac maiv haih duqv njoux. Zaangc ziex nyungc jauv yiem naaiv lungh ndiev mienh zaangc nyei zienh yaac maiv haih duqv njoux. Kungx maaih Ziouv Yesu nduqc norm mbuox hnangv haih njoux duqv mbuo. Daaih hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, ninh mbuo biaux mengh ziex norm camv haic nyei zingh. Ninh mbuo haih bieqc duqv zingh nyei, mv baac wuov norm zingh maiv haih njoux ninh mbuo nyei maengc. Kungx oix zuqc mingh taux siex maengc zingh cingx daaih haih duqv hnangv. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo oix zuqc mingh lorz Ziouv Yesu nduqc dauh. Mbuo oix zuqc bangc Ziouv Yesu nduqc dauh yaac sienx ninh. Ninh cingx daaih bun mbuo maaih leiz. Ninh cingx daaih bun mbuo maaih lingc haih duqv njoux hnangv. Naaiv yaac mbuox taux mbuo dongh sienx liuz Tin-Hungh wuov deix, mv baac mbuo nyei hnyouv maiv sienx, mbuo kungx sienx nzuih hnangv, mbuo kungx sienx beih hnangv nor, naaiv yaac maiv haih njoux maiv duqv mbuo. Mbuo yaac za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei longc mbuo nyei hnyouv sienx, longc mbuo nyei nzuih nyiemc Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo cingx daaih haih duqv njoux. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih mbuo haaix dauh maiv gaengh sienx nor, tov meih hnamv longx oc. Maiv dungx zuov ziangh hoc, maiv dungx ngaih. Nzauh heix ziangh hoc haih piatv. Se gorngv piatv mingh nor, yietc liuz yaac maiv haih duqv daaux nqaang aqv. Piatv mingh nor, mbuo hnamv yaac maiv haih hnamv maiv nzuonx aqv. Nqa'haav mbuo yietc liuz siouc kouv, maiv maaih dorngx kaux hnangv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv doix zuqc meih maiv gaengh maaih Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv nor, meih gunv bungx hnyouv yaac sienx ninh, zipv ninh zoux meih nyei Njoux Ziouv, meih ziouc duqv njoux duqv yietc liuz nyei maengc aqv oc. Liuz baengh orn nyei, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Mbuo taux Iu-Mienh, zuqc doix hnyouv sienx maiv dungx zuov lauh. Maaih lauh Yesu aengx daaih, daaih dorh dongh sienx nyei mienh, ninh oix dorh nzuonx mingh yiem tin-dorngh. Dongh zuov taux hnoi, maiv hiuv haaix hnoi Ziouv aengx nzuonx daaih. Ziangh maengc hnamv zuqc gengh jaaix, Yesu ninh ganh aengx daaih zuov mbuo nzuonx daaih bun mbuo duqv njoux. Sienx mienh kouv haic maiv dungx mingh zaah.